Helo, a chroeso i chi i'n gwasanaeth ni ar-lein yma o Froaled a hitha yn fora Sul ola mis Mehefin. Mi fyddwch chi'n falch o glywed llai o'n llais i wythnos yma, gan fod Dafydd Job, gweinidog Capel y Ffynnon Bangor, wedi bod yn garedig iawn i gytuno i yn helpu ni, fo fydd yn pregethu heddiw. Mi o'n i bron a deud fo fydd yn dod ata ni, ond wrth gwrs o Fangor mae o wedi gyrru y bregeth yn ddigidol i ni, ond da ni'n eithriadol o ddiolchgar i Dafydd am ei weinidogaeth. A dwi'n ddiolchgar iddo fo oherwydd mi oedd o yn wreiddiol i fod i bregethu yn Llansannan y Sul yma, a mi fydd o'n glen iawn yn ffonio'n gofyn os fysa fo'n gallu yn helpu ni. Felly da ni'n falch iawn ac yn edrych ymlaen i glywed gair Duw yn cael ei gyhoeddi gan Dafydd yn nes ymlaen. Gai hefyd ddiolch i bawb arall fydd yn cymryd rhan yn y gwasanaeth y bore yma. Lerry Jones a Sian Jones fydd yn darllen i ni. Mi fydd Lerry yn darllen o Luc pennod 19, cychwyn y benod honno, ac mi fydd Sian yn darllen o Efengil Marc, pennod 10 ac adnodau 17 i 23. Ond dewch i ni gychwyn y bore yma yn gweddio hefo'n gilydd. O ddew ein tad, mi ydyn ni'n rhoi clod a mawl i ti eto bore yma am dy fod ti yn dduw sydd yn heiddi pob mawl, yn heiddi'n clod ni i gyd, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân sydd yn ogoneddus, sydd yn llawn gras a chariad. Ac wrth i ni daddoli di bore yma, da ni'n gofyn am gymorth, am arweiniad dysbryd glân, i ni allu rhoi yn calonnau i ti, i ni fod yn effro yn gwrando ar dy air di ac yn barod i ymateb i'r gair hwnnw. Mewn ffydd, mewn mawl, mewn edifeirwch fel ag yrw ti yn yn harwain. O arglwydd Iesu, dangos dy ysblander i ni, fel dyn a Duw, fel yr unig a chybwr ddaeth i'n byd, oherwydd dy fawr gariad i'n hachub ni trwy farw ar groes a chodi yn fyw o'r bedd. Da ni'n gweddio dy fendith di ar yr holl wasanaeth bore yma, a da ni'n cyflwyno i ti o arglwydd Dduw yr rhai hynny sydd wedi bod ar yn meddwl ni dros yr wythnosa dwytha yma. Pobl sydd yn wael, rhai sydd yn wynebu amgylchiadau anodd, a nid yn unig yn lleol, ond ar hyd a lled y byd hefyd. Arglwydd, da ni'n gwybod dy fod ti yn arglwyddiaethu ar y cyfan, a da ni'n gofyn y byddi di'n cynyddu'n hyder ni i allu rhannu pob peth hefo ti mewn gweddi, yn gwybod mae dyna rwy ti yn ddymuno i weld dy blant di'n dod ata ti ac yn agor i calonna ger dy frondi, ac yn gallu gwneud hynny'n hyderus yn heiddiant Iesu Grist. Maddau ni felly bob pechod a bai. Gweithia ynom ni, gweithia yn yn byd ni os gweli di fod yn dda, mwyn i Iesu Grist gael y clod ac i ni fel dy bobl di gael yn hadeiladu yn yn ffydd. Da ni'n gofyn hyn i gyd, clod a gogoniant i'r arglwydd Iesu. Amen. Y dyn cyfeithog. Wrth iddo fynd i'w daith, rhedodd rhyw ddyn ato a phenlinio o'i flaen a gofyn iddo. Athro da, beth am na fi atifeddu bywyd rhagwyddol? A dywedodd Iesu wrtho. Pam yr wyt yn fy ngalw i yn dda? Nid oes neb da ond un, sef Duw. Gwyddos dy gorchmynion, na ladd, na odineba, na ladrata, na chymdostiolaetha, na chamgolleda, anrhydedda dy dad a thfam. Meddai yntau wrtho. Athro, yr wydd wedi cadw rhain i gyd o'm heiengtid. Edrychodd Iesu arno ac fe'i hoffodd, a dywedodd wrtho, un peth sydd eisiau ynot, dos, gwerth y cwbl sy'n gennyt a dyro i'r tlodion, a chei drysar yn y nedd, a thyrd canlyn fi. Cymylodd ei wedd ar y gair, ac aeth ymaith yn drist, yr oedd yn berchen meddiannau lawer. Edrychodd Iesu o'i gwmpas ac meddai wrth ei ddisgyblion, mor anodd fydd hi i'r rhai goludog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Ar gyfer yn emyn cynta, mi da ni'n mynd i wrando a groeso i chi gyd ganu
a'r emyn cyfarwydd iawn i ni yma ym Mro Aled. Geiriau Gwilym Hiraethog, ond ar ffurf ychydig bach yn wahanol y tro yma. Mae y fideo yma wedi'i chreu gan gor o aelodau eglwysi ar hyd a lled Cymru, yn sôn am gariad Duw sydd fel y moroedd. Mi fydd y canu'n ddwyieithog a gwyliwch yn ofalus achos dwi'n siŵr y gwelwch chi rai gwyneba cyfarwydd. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llun. Tywysog bywyd pyr yn marw, marw I brynu'n bywyd ni. Pwy allai diolch amdano, pwy allai diolch I ddod. Dyma gariad nad anodd, tra o nefoedd wen y môr. Here is love vast as the ocean, loving kindness as the flood. When the Prince of Life a ransom shed for us his precious blood. Who his love will not remember, who can cease to sing his praise? He can never be forgotten throughout heaven's eternal day. Ar Galfaria ymrwygodd o'r ffynnon a'n gymdermal. Torodd holl ar reia'r nefoedd, oedd yn gyfaen hyd yn lawn. Gras a chariad megis dilyn, Yr ymdalwad dyma'r byd, ac yr iawn gerfi a heddwch, yn cusanu ei olchi. let me hold thy love accepting, love thee ever all my days. Let me seek thy kingdom only, and my life be to thy praise. Thou alone shalt be my glory, nothing in this world I see. Thou hast cleansed and sanctified me, thou thyself hast set me free. Diolch I ti efo lluog Duw, am yr Efengyl, am yr Efengyl, am yr Efengyl sanctaidd. Alleluia, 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 amen. Iesu a Sacheus. Yr oedd wedi dod I mewn I Jericho ac yn mynd drwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Sacheus, un a oedd yn brif gasglwr trethu ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld pryn oedd Iesu.
ond roedd yno ormod o dyrfa a cyntau'n ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo sicam ar wydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar fynd heibio y ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Sacheis, tir di lawr ar dy union, mae'n rhaid i mi aros yn dy dŷ di heddiw. Daeth ef i lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Pan wylsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, mae wedi mynd i letua at ddyn pechadurus. Ond safodd Sacheis yno ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo, syr, yn rhodd i'r tlodion, os mynais arian ar gan neb fe'i talaf yn ôl bedair gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yntau. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Bore yma wrth i ni droi at air Duw, dwi efo cwestiwn. Ydych chi wedi meddwl erioed faint o bobl sydd yn y byd? Mae'n anodd meddwl yn dydy am yr holl wahanol bobl. Mae yna fwy na miliynau, mae yna biliynau o bobl yn y byd. A pob un ohono ni'n wahanol. Mae yna wahaniaeth mewn golwg, mewn lliw croen, lliw gwallt, lliw llygaid. Mae yna rai'n dalach, mae rai fyrach, mae rai efo llais uchel, mae rai efo llais isel. Ac i chi efallai gael efeilliad sy'n edrych yr un peth, mae cymeriad pob un yn unigryw ac yn wahanol. Does ar un person yn union yr un fath ag unrhyw un arall. Mae pob un ohono ni yn unigolion efo'i hanes unigryw. Ond pan da ni'n edrych ar Iesu, da ni'n gweld i fod o'n estyn allan tuag at bawb, pwy bynnag ydyn nhw, mewn cariad. Hyd yn oed pan mae'n deud pethau anodd i'w clywed, ceisio ennill pobl mae o, a'i cael nhw i droi yn ôl at ei dad sydd yn y nef. A'r hyn sy'n anusgwyl efallai ydy ymateb gwahanol bobl. Dych chi'n cael rhai, a dych chi'n siŵr, wel, dyma chi bobl fydd yn gwrando ar Iesu. Ond maen nhw'n gwrthod y cariad rhyfeddol maen i gynnig iddyn nhw. Yna mae'n eraill, a dych chi'n tybio, wel, maen nhw'n lost causes o'r dechrau. Ond maen nhw'n dod yn llawen yn ddilynwyr y gwaredwr. A heddiw fe hoffwn i dynnu eich sylw chi at y ddau gymeriad gwahanol yma oedd Nia yn darllen i hanes nhw. Un ydy ryw ddyn cymarol ifanc, digon parchus, a da ni'n gwybod beth oedd ei enw fo. Mae'r hanes i gael yn Efengil Marc ar 10 bennod. Mae'r llall dipyn yn hyn, ond yn sicr doedd o ddim yn un o bobl barchus y dre. Sacheis, y casglwr trethi, y publican, fel oedd cyfeithiad William Morgan yn ei osod o. Un oedd yn aelod o gymdeithas ddigon amharchus, fydol, anonest, oedd wedi gwerthu henaid mwyn gwneud arian. Mae hanes hwnnw ar gael yn Efengil Luc, pennod 19. A mi nath yr arglwydd Iesu estyn at y ddau mewn cariad a thrigaredd. Be allwn ni ddeud amdanyn nhw? Wel, mi oedd y ddau ohonyn nhw yn bobl gyfoethog. Cymrwch chi Sacheis i ddechrau. Dyma chi un oedd wedi ennill ei ffortiwn ei hunan. Oedd ymerodraeth Rhufain yn wych am drefnu pethau. Oedden nhw'n trefnu ffyrdd syth i deithio un man i'r llall. Oedden nhw wedi trefnu'r fyddin mewn ffordd arbennig fel bod dim un o'r gwrthwynebwyr wedi gallu concro'r fyddin. A oedden nhw wedi concro'r byd a oedden rhaid i bawb dalu trethi iddyn nhw. A mi fydden nhw'n gosod y gwaith o godi'r trethi yma i bwy bynnag fydden addo rhoi mwyaf o bres iddyn nhw yn y bôn.
A doedden nhw'n poeni gormod sut oedd yr arian yn cael ei gasglu, cybeller y bod nhw'n derbyn be oedden nhw eisiau. A mi fedre y casglwyr trethi felly godi be fynnen nhw ar y bobl. A oedden nhw'n enwog am wneud yn siŵr, wel os oedd Rhufain yn mynd i gael pres, bod nhw hefyd yn mynd i gael i siar eu hunan, i leinio eu pocedu hunan. Dyma chi rai oedd wedi gwerthu heneidiau i'r gormeswyr mwyn gwneud elw. Oedden nhw'n enwog am ormesu'r tlawd ar y di amddiffyn. A dyma Saceus yn un o'r prif ddynion yn ei plith. Gallen ni ddychmygu fod falle yn un o arweinwyr y maffia lleol. A pobl yn ei ddirmygu o. Rhyw gyfuniad o Harry Wormwood, chi'n bod, Tad Matilda yn y ffilm am y ferch fach honno. Mi gafodd ei bortreu gan Danny DeVito. Cyfuniad o hwnnw a Shylock yn rama Shakespeare. Doedd o'm yn gymeriad neis o gwbl. A wedyn, oedd gennych chi'r gŵr ifanc cyfoethog yma oedd wedi dod i weld Iesu. Mi oedd hwn bob amser yn agos at ei le i bob golwg. Mae'n dod efo cwestiwn ysbrydol at Iesu. Athro da, beth a wna fi etifeddu bywyd tragwyddol? Pan soniodd Iesu wrth am yr hyn oedd Duw wedi osod i lawr fel gorchmynion am sut i fyw, mi fedre ddeud i fod o wedi i cadw nhw. Gwyddos y gorchmynion, meddai Iesu, na ladd, na odineba, na ladrata, na cham dystiolaetha, na cham golleda, a'n rhydeddad y dad ath fam. Meddai ynte wrth o athro, roedd wedi cadw'r rhain i gyd o mi enctid. Peidio cam golledu neb, oedd y caswyd trethi yn cam golledu pawb. Na ladrata, oedd y caswyd trethi yn dwyn pres y tlawd, ond oedd hwn yn gallu dweud na. Dwi wedi cadw'r gorchmynion yma gyd o mi enctid. Mi oedd ganddo fo gyfoeth, meddiannau lawer, meddai Marc wrthym. Ond oedd o ddim wedi cael rhain trwy dwyll fel Saceus. Falle iddo etifeddu dipyn gan i rieni. Neu falle bod o'n entrepreneur eitha llwyddiannus, oedd yn gwybod sut i wneud elw gonest i'w fusnes. Mi fedre fo edrych yn ôl dros i fywyd y deud, dwi wedi byw reit agos at fy lle. A'r gwrthgyferbyniad rhwng y ddau gymeriad yn drawiadol yn dydy. A roedd y ddau eisiau gweld Iesu. Da ni'n clywed fod y ddau wedi bod yn awyddus i weld y gwaredwr. Da ni'n darllen fod y gŵr ifanc wedi dod hebyn rhyw rwystyr. Rhedodd rhyw ddyn ato a phenlinio i flaen a gofyn iddo, athro da, beth a wna fi etifeddu bywyd tragwyddol. Dim problem. O Saceus ar y llaw arall ddim wedi chael i mor hawdd yna. Mae'r hanes yn enwog. Dyma ddyn o'r enw Saceus, un oedd yn brif gasglwr trethi ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld pryn oedd Iesu, ond oedd na ormod o dyrfa ac yntau'n ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo sycamor wydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar y fynd heibio ffordd honno. Doedd un ddim yn cael trafferth o gwbl i gyrraedd y gwaredwr. Oedd y llall yn ofni na fydde'n cael dim byd ond rhyw gipolwg arno wrth iddo basio. Ewch i ni feddwl, be oedd yng nghalon y ddau wrth nhw ddod at Iesu? Y gŵr ifanc i ddechrau. A cwestiwn hwn yn ddiddorol. Athro da, beth am wna fi etifeddu bywyd tragwyddol? Ond swnio'n gwestiwn da i ddechrau, ond tybed. Dod i ofyn barn ma hwn, oedd ganddo fo'i syniadau hunan. Rhaid i mi drio byw yn dda. Mae'n siŵr yma dyma'r ffordd i fyw, a bydd Duw yn edrych arna i ar ddiwedd y mywyd, rhoi pat ar fy nghefn a deud, da iawn ti. Ond mae'n amlwg bod ei syniad o am beth oedd yn dda i ddechrau'n wahanol i amgyffrediad y gwaredwr. Pam wyt ti'n fy ngalw'n dda, meddai Iesu? Be wyt ti'n wir yn ystyried ydy daioni? Yn y pen draws, da ni eisiau gwybod be ydy daioni. Rhaid ni edrych ar Dduw, achos Duw
ydy'r un sydd yn gwbl dda. Duw ydy'r un sydd yn gwbl gyfiawn, yn wirioneddol da. Wyt ti'n barnu o'r safon y byd? Wyt ti'n cymharu dy hun efo pobl eraill? Efallai dy fod ti'n cymharu dy hun efo rai fel Syceis? Ond sut wyt ti'n mesur i fyny yng ngolwg y sancteiddrwydd y Duw sydd yn berffaith a glân? Oedd y gŵr ifanc yma. Oedd am gael rhyw fath o ateb mwyn oedd gael mynd ffwrdd, meddwl a dweud, wel ie, dwi'n licio hwn, ie, neu falle, na, di'r ateb yma ddim yn siwtio fi. Oedd o'n mynd i osod barn ar be oedd Iesu'n ei ddeud. So oedd o'n meddwl bod ateb Iesu'n dda, gret. So ddim weld yn efo. Wedi'r cyfan, oedd ei fywyd ond ddigon cyfforddus beth bynnag. Oedd ganddo fo ddigon o security to cefn iddo fo efo'r cyfoethoedd ganddo fo. Tybed pa sawl dosbarth ysgol Sul sydd wedi bod yn trafod geiriau Iesu yn y ffordd yma. Meddwl, ydyn ni licio be mae'n dweud fan yma, neu ydyn ni ddim. Dyna rai gwych wrth gwrs am esbonio pethau i ffwrdd, i esbonio nhw mewn ffyrdd sy'n mynd i'n siwtio ni. Ond nid ni sydd fod barn neu geiriau Iesu Grist. Geiriau Crist sydd fod yn chwilio ac yn holi ni. Be sydd yn calonau ni. Mi oedd Syceis ar y llaw arall yn dod heb feddwl fod gan Iesu unrhyw beth i ddeud wrtho fo, fod ganddo fo hireth efallai am gael ei dderbyn, oedd o'n meddwl, wel, oedd Iesu'n siŵr o'i wrthod o. Oedd o di arfer cael ei wrthod ei ddirmygu gan bobl eraill. Doedd ddim yn beth anghyffredin i blant gael ei rhieni'n deithio nhw pan oedd o'n pasio ar ochr y stryd pyr arno fo. Oedd o'n tybiad fydde gan Iesu amser iddo fo o bawb. Ond oedd o falle wedi clywed fod Iesu'n cael ei ystyried weithiau fel cyfaill pechaduried. Falle bod wedi clywed bod un o'i broffesiwn o'i hunan, Mathew, wedi dod yn un o brif ddilynwyr a un o ddisgyblion Iesu hyn. Beth oedd yn gwneud y dyn yma mor special? Os Syceis yn gwybod nad oedd arian wedi rhoi bodlonrwydd iddo. Oedd gan y dyn yma rhywbeth dyfnach i'w ddeud fydde'n help iddo fo i ddod o hyd i hapusrwydd a bodlonrwydd yn ei fywyd. Sut mae arnoch chi bore yma? Ydych chi efo'r hapusrwydd a'r bodlonrwydd yna sydd yn mynd i fod yn ddigon beth bynnag y ddaw? Wel, da ni'n gweld be nath Iesu efo'r ddau ohonyn nhw. Dyma Iesu yn galw'r ddau i droi oddi wrth i heilunod. I droi oddi wrth y pethau roedden nhw'n meddwl oedd yn mynd i wneud i bywyd nhw yn gyflawn ac yn ddedwydd. Pan da ni'n troi at hanes y ddau, da ni'n clywed fod Iesu wedi ceisio daioni i'r ddau. Da ni'n darllen am y dyn ifanc, edrychodd Iesu arno ac fe'i hoffodd. Dwi'n mynd siŵr os di'r gair hoffodd yn ddigon cryf. Agapao, y ferf o'r gair agape, ydy'r hyn sydd yn y gwreiddiol, a da ni'n gwybod mystyr agape ydy cariad. Mae'r cyfieithiadau Saesneg bron i gyd yn cyfieithu hwn fel fe'i carodd. Edrychodd Iesu ar y dyn ac fe'i carodd. Oedd Iesu isio daioni iddo fo. Ar un modd efo Syceis. Da ni'n darllen am Iesu'n cyrraedd y sicr Morwydden lle roedd Syceis yn cuddio, a da ni'n clywed pan ddoth Iesu at y fan, edrychodd i fyny a deud wrtho, Syceis, tyr di lawr ar dy union, mae rhaid i mi aros yn dy di heddiw. Ond oedd hwnna'n dipyn o turn up in the books i'r casglo trethu, oedd oedd hi arfer efo athrawon y gyfraith yn ei ddirmygu ond llwyr. Oedd pobl yn ei gasau ac yn sicr oedd pobl barchus y synagog ddim yn mynd i fentro i mewn i di hwn. Doedden nhw'n mynd i gael bwyd efo hwn. A ydych chi'n gweld ymateb o bobl
Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd, gan ddweud, y mae wedi mynd I mewn I letiad ddyn pechadurus. Ond pan edrychodd Zaccheus I lawr o'r goeden mewn syndod, oedd glywed ei enw'n cael ei alw. Dwi'n meddwl I fod wedi edrych I fewn I lygaid Iesu a gweld yr hyn a welodd o ers blynyddoedd. Gweld tosteri a gweld cariad yn y llygaid yma. A chi'n gweld pan ddoth y ddau at Iesu. Dyma fo'n deud pethau reit anodd wrthyn nhw. Wrth y dyn ifanc, mae'n gofyn iddo fo, be di trysor dy galon di? O ti di meddwl am y gorchmynion sydd yn sôn am agwedd at bobl eraill, na ladd, na odineba, na ladrata ac yn y blaen. Ond yn y deg orchymyn, mae'n orchmynion eraill sydd yn dod cyn hynny. Sydd yn sôn am beidio cymryd neb, ond Duw fel y gwir y Dduw. Peidio cymryd unrhyw beth arall yn lle y Duw yma. Peidio rhoi lle dy prif led y galon, gorsedd y galon, I unrhyw un ond I y Dduw. Be sydd gyno ti yn dy fywyd, na fedri di ddim byw hebddo fo? Oedd cyfoeth y gŵr yma, yr oedd Iesu'n ei garu, wedi troi yn eilyn. Fedra fo ddim meddwl am adael y cyfan I fynd. Oedd o wedi I ddal. Dyma I sicrwydd o, dyma I ddiogelwch o'r rhag y dydd drwg. Dyma'r hyn oedd yn gwneud i'w ffrindiau fo, I edmygu fo, a meddwl bod yn foi mor arbennig, achos bod ganddo fo yr holl bethau yma. Ac oedd gadael fynd i'r rhain, yn mynd I fod yn ormod iddo. Ar y llaw arall, wel, da ni'n gwybod beth ydoedd Iesu'r Zaccheus, ond mae gen I syniad I fod o wedi ei holi o. Ti'n byw yn y tŷ crand yma, wedi damgylchu efo maethau o bob math, mae gen ti ddigon arian yn y banc gyda gadw, ond ydy o wir wedi rhoi bodlonrwydd I ti. Wyt ti'n gallu cysgu yn esmwyth, neu wyt ti weithiau yn effro ganol nos a dy gydwybod yn dy bigodi, wrth I ti feddwl am y bobl wyt ti wedi cymryd pres ganddyn nhw. Chi'n gweld, mae pethau'n gallu cymryd gafel cryf ynddo ni. Mae pethau da hyd yn oed yn gallu cymryd gafel ynddo ni. A pan maen nhw'n gwthio Duw o'r neilltu, pan maen nhw'n rhoi rheswm dros y fyw, yna'n lle dod yn help, maen nhw'n yn caethiwo ni. A maen nhw'n troi'n eilunod. Llynedd, dyma ni'n symud tŷ, ac wrth baratoi, oedden ni'n sylweddoli gymaint o stwff oedd gynddo ni. Da ni'n byw mewn cymdeithas faterol, a da ni'n casglu pethau. A oedd rhaid ni feddwl, be oedden ni angen I gadw, be oedden ni ddim yn mynd I fynd efo ni. A mae'n dal gynddo ni llawer gormod o stwff yn y tŷ newydd. A rhyw ddydd bydd rhaid ni adael y cyfan ar ôl. Ac wrth gwrs, nid dim ond pethau a garian sy'n gallu dod yn eilunod. Mae statws mewn cymdeithas, swydd, anrhydedd, hyd yn oed teulu, plant yn gallu troi yn eilunod I ni. Dyna pam ddydodd Iesu, nid yw'r sawl sy'n caru tad neu fam yn fwy na my fi yn deilwng ohono fi. Ac nid yw'r sawl sy'n caru mab neu ferch yn fwy na my fi yn deilwng ohono fi. Yn y dyddiau, pan oedd gynddo ni hawl I deithio, o'n I weithiau yn pasio trwy faes awyr Frankfurt. Ac yn nghanol y siopau ac yn y blaen yn y terminal yna, mae na fel stafelloedd bob rwag yn y man. Stafelloedd, a mae'r waliau I gyd yn wydyr a ydych chi'n gweld I fewn iddyn nhw. A be sydd yno ydy pobl heb unrhyw wen ar ei wynebau yn sefyll, achos does dim lle eistedd, maen nhw'n sefyll mwyn cael ysmygu. Rywsut mae'r pleser o
ysmygu sigaret wedi troi yn gaethiwed a gan a da ni'n cael ysmygu mewn mannau cyhoeddus. Felly oedd rhain wedi cael ei gosod a'r bobl yma yn gorfod mynd fewn i'r lle yma ac yn edrych fel anifeiliaid wedi dal mewn cawell. Achos yr un peth yma oedd yn bleser wedi troi'n gaethiwed. Mi os y ceis wedi dod i'r fan, lle oedd yn gallu gadael fynd ar ei eilyn. Safodd Saceus yno ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo syr yn rhodd i'r clodion, ac os mynais arian ar gam gan neb ei talaf yn ôl 4 gwaith. Doedd bod yn gyfoethog ddim yn ddrwg ynddo fo'i hunan, ond os oedd ei gyfoeth wedi dod yn eilyn, yna oedd rhaid newid, a dyma Saceus yn cael ei newid ac yn gadael fynd ac yn profi ryw ryddid mawr. Ar y llaw arall oedd ymateb y gŵr ifanc yn byr wahanol. Cymylodd ei wedd ar y gair, ac aeth y maith yn drist, oherwydd yr oedd yn berchen meddiannau lawer. Fedrai'm gwneud heb hwn. Fedrai ddim rhoi hwn i fyny oedd yr hyn oedd o'n i ddweud. Ac am nad oedd o'n gallu rhoi y cyfan i fyny, oedd o'n colli y cyfle i brofi cariad a gras a thrigaredd yr arglwydd Iesu Grist. Pan mae Iesu'n dod i mewn i'n bywyd ni, mae gariad o'n rhyfeddol. Mae ras o'n golygu fod wedi cymryd y gosb am yn pechodau ni, wedi talu'n dyled ni'n llawn a da ni'n heiddi'n y byd, a da ni'n cael profi cariad Duw yn rhad ac am ddim. Da ni'n gorfod gweithio, da ni'n gorfod gwneud rhywbeth, ond ymddiried. Ond, nad yw'n costio dim byd i ni dderbyn cariad Duw, mae Crist yn gorfod dod fewn i'n bywydau ni fel arglwydd, fel brenin. Ganddo fo mae'r hawl cyntaf arno ni, a'r holl bethau sy'n annwyl i ni. A tydi rhoi heibio y pethau yna a chymryd Crist yn gyntaf, di ddim yn beth hawdd bob amser. I sylweddolodd y disgyblion hyn, a dyma nhw'n gofyn i Iesu ar ôl i'r gŵr ifanc yma adael, wel, pwy all gael ei achub? Edrychodd Iesu arnynt dywedodd, gyda dynion yma'n amhosibl, ond nid gyda Duw. Mae pob peth yn bosibl gyda Duw. Mae Duw'n gallu dod i mewn i'n calonau ni a trwy ysbryd glân yn gweithio yn calonau ni. Mae'n gallu peri bod ni yn i ddewis o yn gyntaf. Bod ni'n gallu rhoi heibio ar pethau eraill a'i ddewis o. A'r peth rhyfeddol ydy pan da ni'n dewis Duw a'i roi o yn gyntaf, yn aml mae o'n gadael i ni gael y pethau eraill, ond i cael nhw fel rhoddion ganddo fo. Fod i'r trysor, fod i'r hael sy'n disgleirio ar yngwynebau ni. Be sy'n yn dal ni nôl tybed rhag rhoi'n hyn yn llwyr i'r arglwydd Iesu? Mi roddodd bopeth mwyn ni trwy roi fywyd ar y groes i gymryd ymaith yn pechod a'n cymodi ni a Duw. Fel bore yma, da ni'n gallu gofyn i Dduw gymryd yn calonau ni a'i troi oddi wrth y pethau sy'n yn caethiwa. Chi'n ofni'r gost? Peidiwch ofni'r gost. Da chi'n ofni bod yn gaeth i Iesu. Mae caethiwed i Iesu yn wir ryddid. Mae'n wir ryddid. A da ni'n gweld yn hanes y ddau yma, Saceus, yr un oedd yn no hoper i bob golwg. A'r gŵr ifanc o Lydag, oedd i bob golwg mor agos at Iesu. Ond un mewn man lle oedd yn gallu derbyn cariad a gras a thrigaredd, a'r llall yn gorfod mynd i ffwrdd yn drist, gan ddeud, na, mae'n ormod, mae'n gofyn gormod. Dad Nefel, da ni'n diolch i ti
am anfon dy fab anwyl Iesu Grist i'r byd, i roi gobaith i'r byd, i wahodd pobl o bob cefndir, pobl anghennus i ddod at y gwaredwr. Diolch Arglwydd Iesu, dy fod ti mab y dyn wedi dod i geisio ac i achub y colledig. Rhoi ni gysur, rhoi ni obaith a llawenydd y profiad o adnabod di fel yr un sydd wedi'n caru ni i'r eitha. Gwarchod ni a bendithia ni am yr wythnos sydd o'n blaena, am bod ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gai ddiolch yn fawr iawn i Dafydd am ddod ar gwahoddiad yna gan Iesu Grist i ni, a diolch i bawb arall gymrodd ran yn y gwasanaeth hefyd. Gobeithio cewch chi gyd fendith yr wsnos yma a phrofi daioni Duw drosdach chi'ch hun. Da ni am orffan yn gwasanaeth y bore yma yn canu emyn rhif 179 allan o ganeuon ffydd. Emyn sydd yn annog ni i droi at Iesu. Dewch hen ac ieuanc dewch, at Iesu mae'n llawn bryd. Rhyfedd a mynedd Duw ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn, mae'n hwyrhau, mae drws trigaredd heb ei gaeth.